Manada ta pregunta kung Chabacano daw yo. Kung sabi daw yo man Chabacano. Si, quedé grande na Isabela, Basilan. Entré escuela na East grade school and then in high school yo na Claret. Mi nana alia Insignia na Claret. Pero todo de mi hermano na East namin sila, then na national sila yan high school. Pero Bisaya guide kami. De Ormoc kami, pero cuando jutay pa yo, yan transfer lang kami na Isabela. Third year high school yo, yan transfer yun na Zamboanga. I spent one year lang na Zamboanga, mi third year high school, before yo ya bula para Manila. Alia el basketball na Southern City Colleges. Bali kasi el programa de basketball na Southern antes. Mi dos hermano, si Chico pati si Bon, na Southern tamin sila. Pero mi hermano si Al na UZ. So, mas yan pili le academics. Allá kami todo ya queda na Doña Maria na Co family. So, shout out ka na Jayco, kanda Nong Aning, kay na Maret, Nana di Jayco, Nana di Maret. Thankful God kami, Lanete Brothers na yan adapt kamo kanamon. Aya kami kaya na casa di ila na Jayco na ipapapago. Pero ta si tabolbe kami na Isabela, tan make sure kami na taliba kami ulam mga peskaw. Naigad sila kanamon ano, mansingil ni 5 centavos. So thankful God kami kaninyo. Si Jayco, si Koji, si Jayco, si igual si Cara di ano, di Marlo Aquino, si Mira Camoconele. Gracias God kaninyo, ko family. Makamis el ano, Isabela City Basilan. Aya kami takeda na Calle 11. So mga Calle 11 boys. Adentro casa de Amon, Bisaya kami. Pero apuera, Chabacano, pati Tausug. Before yo ya sale na ano, yan transfer na Manila, ta-aprende yo ano eh, Tausug eh kasi manada tamin yung mga ano, mga friends na Muslim na school, pirmi yo kanila ta tauwi, ta converse sa Tausug. So, yo bidaya lang yo kasi ne may pwede uwi ulit eh. Di mi tata antes manadali ano. Manadali ko no kasi mga Muslim. So ele mi tata sabi man tausug. Amo lang kel. Gracias kanino todo. And cuidado pirmi.